Ela nem começou de. Vai, cunhar! Chute! Chute! Sombra pro celular. Superaquecido. Do outro lado. Carregado. Você vai ter que esperar acabar. Tem mas aquele guarda-sol. Que no caso é. Não tem? Taboatu versus Goitaxá. Pediu uma pra assinar? 30, 30 pila. Eu vi que elas comemoraram e já tava mais apertado. 6 a 3. 7 a 3. 7. Mas se mandar pra lá da internet. Não tem cabo, né? Nossa. É, se tiver, se achar um guarda-sol, né? Acabou.